Good day. Abeg, eh. I don't know how some persons dey rate others, so I don't know how people see their fellow or how they see you. I don't know how most persons reason, in fact. Well, as for my country people, how una dey? Una good evening, good afternoon, good everything. Depends on wetin you get this video. Oh boy, my eye don dirty. If you fit look inside my eye, you go know. But still, we move. I say make I report to una. I don already bath, but sleep no gree come. You know that kind thing. I say make I report to una. Ruby don barge, don give Anita Joseph woto woto. You don't know Anita Joseph? I go put her for this video, make you hear. She say, ah, because when she build house, Anita Joseph no celebrate her o, because she do something, then she no celebrate Anita Joseph. Then Anita Joseph come dey call her out, say this one, that one. She don come give am woto woto. She don come warn am say, how far, babe, no try am again. Say, how far, you celebrate me? You know that kind thing. You know say when you celebrate me, I celebrate you. Na so this life dey move. I wan make una hear from my mouth. I no wan talk too much. Make una help me share, comment, and react. Anyone wey you fit do for inside, God go bless you. Big things body here. Thing wey dey give una woto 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 woto. So they send the reporter, but I wan go sleep o. Your sister eye don dirty. Boy, I want to go and bebu. Yes, make I just do it one for the road. Video wey I do just now concerning Blessing. See your sister go dey read another thing, I see another thing, read another thing. Eh, e joke. Good day, everybody. Oh. Good day. Abeg, eh. I don't know how some persons dey rate others, so I don't know how people see their fellow or how they see you. I don't know how most persons reason, in fact. Well, as for me, Ruby Orjiakor, I respect and love everyone equally. You see, eh, I don't celebrate you based on your level, who you be or who you no be. I no dey do say, ah, this one level no reach, I no go celebrate am. Or this person level reach, make I celebrate am. No. If you dey for me, I dey for you. If you celebrate me, I go celebrate you. Regardless who you be, I no send. Why am I making this video? It's because of Anita Joseph. Anita Joseph, I beg, eh, I wan take God name beg you. Till this world end, no ever try to query me, call or even send DM for not posting or even celebrating you on your birthday. No try am, no even try am. No try am again. You understand? I built a house for my mother. I posted. The world saw it. It's still on my page. A lot of people celebrated me. Some persons called. Ah, Ruby, congrats. Oh, I saw what you did for your mother. Did you do any of this? Did you celebrate me? Did you even call me on the phone to say, ah, Ruby, congratulations, I saw what you did? Did you? No, you no do am na because you feel say my level no reach. Una dey look face, una dey check level, who reach and who no reach. Na una dey celebrate. Then you have the right. No, you sit down, you check well, say no, na Ruby I go fit talk to you. As in, you dey query me. No, you're questioning me for not celebrating you on your birthday. As in, for not celebrating you on your birthday. Hello, like hi. Like how now? I don't understand. You dey query me as in you dey question. Why are you querying me? Did you celebrate me? You even call me for phone to say, ah, Ruby, congrats. And you want me to do that to you? As wetin now? No, I don't understand. If you know those people you regard, those people you feel say their level reach, abeg go dey question those people. Ruby no reach. I no reach people wey you dey celebrate, but you want me to celebrate you. E no go work. Anita Joseph, no try am again. Do you understand? Ruby is humble. Ruby is loyal. Ruby is down to earth. Ruby is respectful. But please, Ruby is not stupid. I am not stupid. So I beg, no try say dey come query me or ask me some stupid question again. Hey, Ruby, yeah, no try am again. Una dey look face, dey do celebration. Una dey look face, una dey check who level reach. Una go celebrate. Then if e reach una own turn, una wan make person who be mumu, una wan make person celebrate una, and you even get mind to come ask me, did I query you? No, as you no celebrate me, you no call me. I call you? No, Anita Joseph, I call you, or I come your DM, dey disturb you, say, hey, why you are big sis, why you no post me now, or why you no celebrate me? Did I do that? Have I not been liking and commenting on your page since then? Did I quarrel with you? So why e reach your own turn, e come dey pain you? No try am again o. No try am. And for those of you wey don dey warm up to ask me the same silly question, abeg make una no try am. Shey una dey hear am? Una dey look who level reach and who level no reach. Make nobody try that nonsense with me. What kind of rubbish is that one? So my people, make we quick read wetin the fans comment. One person say, "Last last, you guys will be okay. Let's think important things. May 29, changing a new government." The other person say, "Simple and straight to the point. Call them by their names." I like that she called her name directly, but was the video really necessary? Question. Why does the world need to know your beef? You could have simply DM her back. So my people, na im be that o. I go see una for the next one.